ahawla nali tum thumbnail mate title long ke thek pon long thanks tin nali tum phan labang so video long than pachini pon ekpo matric fail tum stame la ke thoma nalang li tum stame ale long pon ekpo la pen ko son se labang so le ke longji ma labang so puthak pini nali tum han klarda galam labang so video long than pachini pon ekpo la pen nali tum man chuning ria lam the bang la puelo nali tum dong se labang so youtube channel long ka homri milang pole ke chingon pen subscribe ikon adung het bell arjan thekling hodak stame nali tum berpon igdianon tangte ko son se labang so ale ke longji ma labang so puthak le non pathiek pen lang pon pen chethan pononang la article hin pen la pen schema men bang ke dam tang hosta men ni nang thana nani to pan schema men la bang ke Atmanirbhar Assam la pen dak scheme type bang dak financial assistance la pen amount bang dak 2 lakhs pipon po mate 2 lakhs so se 5 lakhs an long poni jang se kachar liai ang deng jong si do igo lo pulte 5 lakhs an ali tum long pon ikpo la pen financial years bang ke la son 2023 la pen 24 la pen 24 25 per month la pen organization bang ke da government of Assam la pen qualification dak 10% the chok la pen matric fail tum stame long pon ikpo nili hola thumbnail mati title long ke tok pon teng lo matric fail stame la bang so scheme ali bang chu endon long po la pen ke apply ning la bang ke online se apply nang po la pen application fee bang dak non ko bang thang update avelang la pen ka start poni la bang ke 23 September pen si cheng pon pola pen last date dak mention pon pila la pen scheme title mate scheme full amend bang la son lo mukhyamantri Atmanirbhar assam lo la pen try bang financial assistance program lo la pen financial years like 2023 24 per month la pen implementing authority bang government of Assam lo la pen dak number of beneficiaries bang ka du ka pen dak 2 lakhs beneficiary fund accept pon po 2 years per month la pen financial support dak up to 5 lakhs rupees and pipon po loan system se dak provide pon po 5 lakhs an la pen matric kifel mati class 10 na tumbang ta 3 lakhs an alang litum Lakhs Kethom an alang litum long pon ikpo la pen labang so ke launch poni labang ke September 23 pen se launch pon ikpo labang so official website tame launch pon ikpo la pen eligibility criteria labang ke Atmanirbhar scheme along bang la son no number 1 along bang resident labang ke Assam long kitot abang phu mate abang pinang po la pen age limit la dak bang ke 18 years to 45 years abang phu mate abang pietum labang so scheme ali chu endon long po la pen number 3 along education qualification ke nang ji bang ke kom na stame class 10 mate matric fail stame lot matric fail stame labang so ali bang chu endon long lo la pen skill anat qualification do bang ke la sono asap so skill do nang po Jad skills tame dunang po and computer knowledge tame dunang po la pen nalitum asai ki claim ji labang so skill qualification mate labang so skill search mangke do igwek nang po la pen number 5 la top on loan story bang la son lo applicants must be have a story of loan difficulties asela so ke apply teng honda ka fill up do na teng lo loan da ki pipon jila ban government service bang la son lo eligibility candidates not come from families with the government service holders and the pensioners jong si pension la pen government service jong si kitu pulte hala so hem amulogo tum bangke la bang swali chu endun long lelo la pen income bangke only candidate classify under the below property line mate BPL kitu tum sila bang swali bangke chu endun long pola pen number 8 bang family only one member per family can avail of this scheme labang so scheme along labang ke having si pe invest si jogdun long exi madule jogdun ikta chok tame invest si jogdun long ekpo depend employment exchange labang ke employment exchange bang ke April 1 aprang ke apply tum employment exchange hala unpens tame accept pon ekpo la pen non nang litum akimile apply tame accept pon employment exchange bang do igwek nang pu la pen beneficiary dak inclusion bang na litum lang pon igon kado ka pen dak 2 lakhs a beneficiary atum handa accept on po application ki jok tum bang du uta hais tame eka accept bang ke dak 2 lakhs beneficiary fancy accept pon ekpo la pen daga son dak asam cabinet decision ho dak tame labang so
details bandak pipon iklo nalitum le screen along thek pon long ikpo copy pc tokma lapen financial aid structure bang nalitum lang pon igon lapen skill and semen la so putha kanalitum lang pon igon lapen streamlined implementation la bang so putha kadak do lapen pipeline ya process tame dak pipon iglo non la bang so official website bang release pon pilang mate update pon pilang 23 di nalitum update long ikpo la bang so honi list tame video simar penalitum hanang piklang pon ikpo lapen labang so official website jong sinalitum direct hal labang so official website jong si release pon mate ingpu pon opul te kai apply process tame hodak nang litum hanam piklang pon ikpon non labang so dim ki tog mang laan bang kladak ban tok telang stamina litum portal long dam nang po hodak nang litum registration nang po registration at pende nang litum login to nang po login pende te nang litum application form bang hodak chingpu ikpo labang so application form nang litum fill up ik nang po waring sai kai apply ason sila bang so a process ta la son thot lo na penali tum personal details la pen kapre ga son ali tum hadak fill up den ignang po la pen kinang so documents na litum upload nang po la pen det na litum submit nang po submitted pen fit la bang so acknowledgement nang litum alo bang na litum print out det nang po kali pulte screenshot and ikpen bi ikok nang po la pen important dates bang dag application ke start pon zila ke 23 September pen si start pon ikpo la pen last date dag mention pon pela komantu ano ne last date ki pipon zila bang ke anta ni lista me birta long dun dela la pen nilinon nang litum han short dag video nang piklang pon japan bor ipon ikpo ke haye man to biswas sarma kaning je pon alam the bang ke kon an kachar liang ding si kon an atangka kilong zima la pen metric fela tum stame long exima long iglema la bang soputa nalit non la screen along a video along sinalitum thekpon long ikpo tangte lang pon iklo na ahak la big breaking news Matric ke fela abang pu abang pitum stamel la ke thoma tangka bang ke long dun ikji uthot big breaking news nalitum arju pon tunon Matric ke fela abang pu abang piatum stamel la ke thoma tangka long dun ikji la pela soson update nalitum ke long verji afan labang sok YouTube channel mate Karditis 2.0 YouTube channel nalitum subscribe ikon nalitum latest update long pon ikpo big breaking news दे देगा बैंक अकाउंट में उनका हम लोग दे दूंगा 1 महीना का ट्रेनिंग होगा 10,000 रुपया ट्रेनिंग का समय में मिलेगा और जब ट्रेनिंग हो जाएगा ट्रेनिंग समाप्त हो जाएगा उसका तुरंत बाद हम उनको उनका बैंक अकाउंट में पैसा दे दूंगा 3 लाख होगा 5 लाख होगा अगर ITI पास है तो 3 लाख अगर आपने इंजीनियर